saatlik bir şömine videosu ve bu videodan kazanılan 1.248.000 dolar, yani yaklaşık 54 milyon lira. Şaka gibi geliyor ama gerçek. 9 yıl önce biri YouTube'a sadece yanan odun sesi ve ateş görüntüsünden oluşan bir video yüklüyor. Soğuk havalarda arkada açık duran, insanı sakinleştiren bir video. Adı da çok basit: Fireplace 10 Hours. Zamanla bu tek video 157 milyon izlenmeye ulaşıyor ve yıllar boyunca sahibine pasif gelir sağlıyor. Peki siz de şömine videoları izlemeyi sever misiniz? Sizi de rahatlatıyor mu? Yorumlara yazın, konuşalım.